Oh, La Habana no tiene comparación. Qué lindo su Capitolio, qué lindo su malecón. Es un cañón. Oh, La Habana tiene belleza sin par. Todo aquel que la visita en ella se quiere quedar. Levántame eso. ¡Ja! Oye, José Miguel, hace 16 años que estoy en La Habana. Y ahora soy de primera, imagínate tú. Oye, mi hermano, y yo en los 90 me colé. Ya estoy colado. Alexander Abreu. Buenas, mi hermano. Oh, La Habana no tiene comparación. Qué lindo su Capitolio, qué lindo su malecón. Una extensa y exuberante área boscosa, clasificada sin temor a equivocarnos como el pulmón verde de la capital, visita hoy nuestro programa. Así que anímese con nosotros y recorra áreas del patrimonio natural urbano caminando por el bosque de La Habana. Sea bienvenido a Gen Habanero, el programa donde no necesitamos tu prueba de ADN para mostrarte que llevas en los genes la herencia cultural de esta ciudad. Oh, La Habana no tiene comparación. Qué lindo su Capitolio, qué lindo su malecón. Es un cañón. Oh, La Habana tiene belleza. Hacia ambos lados de las márgenes del río, cuyo nombre aborigen fue Casiguagua y mucho después renombrado como Almendares, el verde se expande hasta embelezar. Una vasta extensión de vegetación tropical sorprende y enamora como recurso natural. Por eso, una vez dentro, el ambiente se transforma y ese bullicio de la ciudad se torna lejano, casi imperceptible. Porque el bosque de La Habana es como un meandro de paz, una invitación al disfrute de lo natural. El bosque es el todo y del mismo, una parte importante es el Gran Parque Metropolitano de La Habana. Localizarlo es muy sencillo en las riberas del río Almendares, que encontramos al oeste de la ciudad y comprende aproximadamente 7 kilómetros con un tramo largo y estrecho desde la desembocadura hasta Puentes Grandes y un ensanchamiento posterior que se extiende hasta la avenida Boyeros y la calle 100. La idea de construir un gran parque a orillas del río Almendares se manejó por primera vez en 1912 por el publicista Carlos de Velasco. A finales de los años 20, el Ministerio de Obras Públicas, bajo el gobierno de Gerardo Machado, invitó a Cuba a Jean-Claude Nicolas Forestier, quien era en aquel entonces conservador de los parques de París, a fin de que hiciera las recomendaciones pertinentes para dotar a La Habana de una apariencia moderna y profesional. El urbanista francés concibió la creación de un gran parque nacional a orillas del río Almendares. La propuesta de Forestier no pudo materializarse con inmediatez, pero a lo largo de la década de los años 30, cuando ya la zona había quedado atrapada dentro de la ciudad, se realizaron algunos proyectos como el Bosque de La Habana. El Bosque de La Habana es vida. Resulta maravilloso observar las formas que adquieren las tupidas plantas trepadoras entre los arbustos y las lianas colgantes desde lo más elevado de árboles portentosos. Su tupido follaje a simple vista pudiera asemejar pequeños mogotes. Framboyanes, algarrobos de olor, laureles, jagüeyes y hasta algunas palmas reales son ejemplares de la flora cubana presentes en esta diminuta selva tropical, decorada en algunos tramos con amapolas, helechos, campanillas, violetas, entre otras especies. Poco después del triunfo de la Revolución tuvo lugar la construcción del Parque Almendares junto al puente que lleva el mismo nombre. La misma incluyó parque de diversiones y otras instalaciones que en su momento reportaron singular beneficio. Actualmente se consideran proyectos de reanimación que tendrán su acierto más adelante. Caminos internos conducen a hermosos parajes. Digamos que sorprende encontrarse con las hermosas ruinas de la antigua casa de doña Josefina, esposa del conde Colli, antiguos propietarios de esos terrenos a finales del siglo XIX.
Se dice que esta mujer, muy hermosa por cierto, según criterios, acudía a diario a un islote ubicado en el centro del río a deleitarse en la contemplación del paisaje. Una historia que por repetida se convirtió en leyenda y de esta manera llegó a nuestros días. Así es que el Cayo fue bautizado como Isla Josefina, en honor a la dama. El puente de piedra, los restos de la presa de Lucillo y los cañones del otrora acueducto de Fernando VII también se integran al exuberante conjunto. Existe un dato curioso y es que luego de su fundación en 1519, la villa de San Cristóbal de La Habana fue por muchos años un pobre caserío donde sus habitantes tenían que ingeniárselas creativamente para vivir y obtener agua potable. Varias décadas duró el problema hasta que el rey de España destinó los fondos necesarios para construir un acueducto que condujera las aguas del río Almendares hasta la villa. Francisco Calona, ingeniero militar, fue quien comenzó el trazado y obras del canal, que en honor al monarca se le llamó Zanja Real o del Rey. Revisando a hurtadillas sobre este inmenso verde, encontré que su concepto en sí va más allá de la denominación parque, porque se trata de un ecosistema, por tanto, un área de paisaje protegida. Y le explico. Un ecosistema es el conjunto de comunidades de organismos que interactúan dentro del medio ambiente en que viven. Son todas las fuerzas naturales que participan junto al hombre, quien provoca cambios y transformaciones. La Habana como tal es un ecosistema que debe y puede ser considerado por sus características, y dentro de la ciudad misma, en su perímetro, existen una serie de condiciones legisladas como ecosistemas, entre ellas una red de arroyos que al inicio fueron utilizados como fuentes de abastecimiento de agua y algunos de transportación. El principal río es el Almendares, navegable por pequeñas embarcaciones en una parte de su recorrido, en cuyas márgenes se encuentra ubicado el Bosque de La Habana, el cual contiene al Gran Parque Metropolitano de La Habana. En el país existe una política de declarar determinadas áreas de importancia que se agrupan en parques naturales, reservas ecológicas, refugios de faunas, reservas naturales, áreas protegidas de recursos manejados, reservas florísticas manejadas y paisajes naturales protegidos. Todos ellos se declaran como áreas protegidas de significación nacional. Y es interesante conocer que el patrimonio natural de la República de Cuba asciende a 6 zonas declaradas como reserva de la biosfera. Y estas son la Sierra del Rosario, la península de Guanacabibes, Parque Baconao, las Cuchillas del Toa, Buenavista, todos estos diagnosticados en la década del 90 del siglo pasado, además de la Ciénaga de Zapata en el año 2000. Pero hagámosle un reconocimiento al río cuyo caudal irriga el Bosque de La Habana, el río Almendares. Es el mayor de los localizados en La Habana. Nace en Tapaste, poblado de Mayabeque, y entrega sus aguas al mar a la altura de La Chorrera. Durante años sus aguas corrieron a través de la Zanja Real para llegar hasta La Habana Intramuros y abastecer a los pobladores. Por muchos años el río sufrió las vertidas de desechos de varias industrias ubicadas en su cercanía. La recogida de desechos y la depuración de algunos tramos de su caudal constituyen parte de la recuperación de la fauna que hoy puede apreciarse. Aves y especies acuíferas encuentran cobija entre la flora que se reforesta. Sobre el torrente El Puente, también bautizado como Almendares, se concibió como la principal vía de conexión entre La Habana y el barrio de Marianao. Es el primero de los puentes cubanos en utilizar la técnica del hormigón armado, sustituto de uno colgado e inseguro que conectaba ambas barriadas. Con el transcurrir del tiempo, este puente devino en uno de los íconos de la capital cubana, antesala del moderno Vedado o puerta de entrada al barrio de Playa. Por eso resulta impresionante detenerse en su
su balaustrada y disfrutar de las caprichosas maneras en que la naturaleza preserva sus espacios allá hacia las márgenes boscosas. Llegar a las inmediaciones del Bosque de La Habana, también Parque Metropolitano de La Habana, conocido así desde 1963, es nada complicado. Finalizando la popular calle 23 del Vedado y también al final de la avenida 41 desde el popular barrio de Marianao, así como desde las inmediaciones de Coli, encontrará senderos guías. Y ya dentro del mismo, los efectos de la luz penetrando entre las ramas le creará un ambiente increíble sin salir de la ciudad. Si bastará una canción para devolverte todo lo que el tiempo te quitó. El Bosque de La Habana es un ecosistema y un área paisajística protegida considerado patrimonio natural urbano, y actualizar su conservación es el empeño que tienen en proyecto las instituciones correspondientes. De manera que este pulmón verde en medio de la ciudad clasifique siempre como ideal. La próxima semana regresa a descubrir Tu Gen Habanero, el programa donde llevas La Habana dentro de ti. Oh, La Habana no tiene comparación. Qué lindo su Capitolio, qué lindo su malecón. Es un cañón. Oh, La Habana tiene belleza sin par. Todo aquel que la visita en ella se quiere quedar. Levántame eso. ¡Ja! Oye, José Miguel, hace 16 años que estoy en La Habana. Y ahora soy de primera, imagínate tú. Oye, mi hermano, yo en los 90 me colé. Ya estoy colado.